Ia sa vinaka vakalevu. Sa vakavinaka vakalevu tale ena yakavi edaidai ena vuku ni tuvatuva koto ena valenilotu levu na Centenary mai vei iratou na dau vakau itukutuku. Vakavinaka vakalevu tiko vua na Kalou ena vuku ni yakavi edaidai. Ni tuvatuva kemuni kece sara na itokani vakayago vakayalo ni dau sema mai ena tuvatuva program ni valenilotu levu na Centenary. Kena qaravi na ituvatuva kece eratou tuvalaka tiko na media team, na dau tuvatuva ni vakau itukutuku. Vaka e koto ena yakavi edaidai ni tuvatuva na nodratou program vakatokai tiko na Gauna. Vakavinavinaka vakalevu na nodratou veidigitaki, au vakabauta ni veilesi kina na Kalou me mai dua na gauna oqo mo vakaitavi kina ena tukuni ka ga me baleta na cakacaka vinaka ni Kalou kei na gauna vinaka ni qaravi itavi. Taumada au via veikidavaki tiko vei keda kece sara na vuvale vakayalo, noda valenilotu levu na Centenary. Sa veikidavaki raraba tiko ga na kena veiliutaki ena loma ni wasewase e vitu kei na kena ivavakoso kece sara. Kei kemuni kece sara na sa dau sema mai, au sa vakaraitaka oti tiko ni dau taleitaki mai na ituvatuva eratou tuvalaka tiko na media team ni valenilotu levu na Centenary. Sa veikidavaki tiko ena yaca vinaka ni noda Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu tale na yakavi edaidai ena vuku ni nomuni sema tiko mai. Veitukuni au taumada ga, na yacaqu o Sitiveni Waqavauvau. Au gone ni Muaninuku mai na tikina o Navukulevu, na yasana o Kadavu. Au qase tiko ni wasewase naba rua ena valenilotu levu na Centenary. Sa ikarua ni temu ni noqu lakolako ni veiqaravi oqo. A mai cegu ena vuku ni tauvimate, sa mai kacivi tale, vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Talevi au e dua na tiki ni Vola Tabu, na tikina rogo levu dau rogo tiko vei keda na vosa nei Jone Wesele. Sa ka talei duadua ga ni sa tu vata kei keda na Kalou. Vakavinavinaka vakalevu, au kila levu ra taroga sa qase, sa lai toro tiko ga na itutu vakaqase, sa qase mai, levu era gone era tu. Ia vakavinavinaka vakalevu tiko vua na Kalou ni soli tiko na kaukauwa ena vuku ni veiqaravi. Meu tukuna mada ga noqu veika au mai tu ena gauna oqo, au sega ni guilecava na noqu susu mai vakayalo. Levu na ka au lako curuma mai, vaka eda rogoca tiko na imatai ni program oqo na Gauna, era susu mai vakaraitaka tiko na tuirara ni valenilotu. Au dua tale ga au sucu mai na loma ni vuvale vakalotu. Noqu qase a qase tu ga ena lotu. Au sucu mai na Nomago, mai na Yatu Lau, tini turaga ni Kadavu. A ratou vakacakacaka mai kina na qase. A qase voli ni lotu mai na yanuyanu ya noqu qase. Koya na vanua tale ga au bau kila kina eso na turaga rogo levu na lotu. Rua na italatala qase rau dau suka yani vale. Sairusi Qaranivalu kei Jose Rasiga. Nodrau a tiko vakailesilesi mai na vanua Vanuabalavu. Vakavinavinaka vakalevu ni dau lako yani me ra lai caka vakamau yanuyanu se caka papitaiso, era dau lai cili sara tu ga i vale. Oqo au kilai rau kina turaga oqo, se vuli, se ka lailai sara, se qai kalasi tolu tiko beka. Ia au tubu caka mai, lako mai Suva, vakavinavinaka vakalevu niu sema mai na vanua mai tiko vakavula qi ni Suva, tiko vakararavi, era qaravi lotu tale tiko ga na vuvale kece au mai tiko kina. Kau sema kina na wili vola Siga Tabu ena noqu bula vagone. Kau gone ni vuli, au rawa ni tukuna vei kemuni na itokani ni vakarorogo tiko mai. Au sega ni, noqu cakacaka vakalotu e tekivu sara ga na noqu se vuli tu kina. Au vakavinavinaka vakalevu niu a lai vuli dua na koronivuli lotu, au vuli ga e Gospel. Au curu na CF ni koronivuli na Christian Fellowship. Oqo na vanua keimami tuberi vua na gone, kau tukuna niu a soli bula tale ga ena gauna ga au se vuli tu kina, na 1974. Sa soli bula kau lai lewe ni vavakoso lotu sara ena valenilotu na Gospel Chapel. Oqo e levu na ka au vulica mai kea noqu tubu vakayalo. Au via tukuna tale ga eke niu a papitaiso tale ga kina. Au papitaiso ena Tabaluvuci ena vuku ni valenilotu na lawa ni lotu Gospel. Au rawa ni tukuna niu soli bula vakarua. Ni sa oti mai ya noqu sa biu vuli, ka sa mai lutu na noqu sema ena lotu, sa tekivu cakacaka. Qai mai caka na veivalelotutaki ena valenilotu levu na Centenary, na veivalenilotu vunau nei Ape Totoko. Au sa qai mai soli bula kina, noqu leca kea au sega ni kila ni dodonu meda soli bula ga vakadua. Ia vakavinavinaka vakalevu, kila ni ciqomi au tu na Kalou ena vuku ni noqu tuvatuva au ni veiqaravi na lotu lako curuma. E ya ga na ituvatuva ni noqu susu vakayalo, Levu na ka au vulica, e dua na ka au vulica mai na lotu gospel, e dua na gauna, e dua na turaga ni Idia, e dau vunau, dau solia vei au e dua na pack, na pack ni tiki ni Vola Tabu, na Bible verse pack. Meu lako tu na vanua ga, tukuna vei koya vei au na vanua ga au lako kina, meu dau memorize taka tu na Bible verses kece, se na veitiki ni Vola Tabu. Koya oqo dau levu kina tiki ni Vola Tabu, dau vulica, cavuqaqataka tu. Au vakavinavinaka vakalevu na veisusu ya. Au sa mai curu ena valenilotu na Centenary. Ena noqu yabaki ni veiqaravi vakalotu, e balavu duadua na noqu yabaki au tu, au lakova na itavi vaqase ena loma ni wasewase naba rua. Bera niu qai mai kacivi na qase naba rua ena 2001, au a sa qase tu ga mai. Ena gauna ya e wase naba rua se tolu tu ga kina na qase na wasewase, Bagasau, Banuwai kei Edenville. Au a qase voli ni yasa ni koro Edenville. Ena gauna e talatala qase tu kina o Iliasa Buadromo. Io, cabeta na itutu vakalotu masumasu ena gauna e talatala qase tu kina o Setariki Nasilivata. Au se gone sara, vakavinavinaka vakalevu na veivakauqeti vei ira na qase ni lotu ena gauna oya. Meu sa laveta, meu cabeta na itutu vakacaka lotu masumasu. Au sega ni guilecava tiko na siga keirau cabeta kina vata kei dua na turaga rogo levu ena noda vatavata ni lagasere na lotu Wesele, o Vili Vatacila. Keirau cabeta vata na siga ya me keirau tarogi ena vuku ni rau sa gadreva me keirau sa cabeta na itutu vakalotu masumasu. Vakavinavinaka vakalevu ni mai lako na lotu masumasu. Au sa vagataki vakalevu sara tiko ena loma ni wase naba rua, vakabibi na yasa ni koro Edenville. Au tukuna tiko au sa qase tu kina na yasa ni koro Edenville. Qase tiko mai au qai mai laveta, cabeta na itutu vakatuirara ni sa leqa na, se bera ni leqa na qase o Vunuirika, qase voli naba rua na gauna ya. Rua ga na yabaki noqu tu na itutu vakatuirara, sa leqa tale na qase o Rika. Na 2001. Oti au sa mani mai caka na veidigidigi na Jupili, sa ra mai digitaki au o ratou na qase na gauna ya, kei na vica na kena marama dina na qaravi lotu ena loma ni wase naba rua na gauna ya. Meu sa mai taura na itutu vaqase. Tukuni vei au meu taura toka mada ga vakawawa. Noqu taura vakawawa toka oqo qai mai cegu ga noqu sa tauvimate na 2016. Na levu na ka au lako curuma ena noqu bula ni qaravi lotu, taumada sara ena noqu loma ni vale. Vei kemuni na veiwekani ni varogo tiko mai. Na lotu na gauna nikua sa rawarawa sara, vakabibi vei keitou i vale, vei keimami valenilotu Centenary, ni keimami sa soli, sa sega ni soli na estimate. Na soli ni koya ni vola ga sa caka tu, sa saumi tu kina estimate. Ena gauna sa tiko voli kina o iratou na qase i liu, a qaravi tu na estimate. Na estimate levu duadua dau lako tu mai na loma ni wase naba rua, ni keimami lewe levu duadua na iwiliwili. Ia vakavinavinaka ni keimami a qarava vinaka voli ena itavi ni keimami qarava. E sega ni dua na ka e lutu. Vakavinavinaka vakalevu, da vakadidigitaka tu ga kina ni Kalou oqo e sega ni laivi keda vakadua. E dina kina na talei ni nona dau tiko vata ga kei keda. Vakavinavinaka vakalevu na vakarogo tiko mai. Au vakasamataka tiko na noqu bula ni qaravi lotu, na veika au lako curuma ena noqu loma ni vale. Au vakavinavinaka vakalevu ni sa mai lotu tiko, sa tubu cake na noqu bula vakabauta kei na veika lelevu era dau qarava. Na duidui ni veiqaravi era veiqaravi kina na veiliutaki ena lotu. E dua ni na gauna nei Buadromo, dua na gone bolebole ena loma ni wase naba rua. Na kena sagai tiko me tara na Jupili, kena cakacakataki, sa dau sega na veiqaravi mai na veivanua eso era lavaki me ra mai veiqaravi kina. Sa dau qai kacileka ga vei qase naba rua o Vinoirika na gauna ya, me neitou naba rua na veiqaravi ni vasigalevu se caka ti. Qori na veibolebole eso e lako curumi, ka sa vaka e bulia e lomaqu na bula ni vakabauta na Kalou kei na nona dina, na nona vosa ni dau tu vata kei keda. Ena gauna kece ga da veiqaravi kina. Sa vakavinavinaka vakalevu ni qaravi rawa na itavi. Qori na veibolebole eso e lako curumi, vakavinavinaka vakalevu kina nodra bula na italai, na veika era lako curuma, ka na mai tuberi keda kina meda buli kina na tamata, meda tamata kaukauwa qaqa ni qaravi itavi. Mai kilai tu na gauna nikua noqu veiqaravi, baleta ga na veibuli era cakava na qase ni lotu. Au dau tukuna tiko kina e sega ni tautauvata kece na italatala. E vuqa na gauna eda dau vakaduiduitaki ira na italatala. ena vuku ni nodra duidui, so e vinaka, so e ca, so e rawarawa, so e dredre. Au dau vakadewataka tiko ga ni lako mai e dua na italatala e tautauvata e dua na katukawa, dua na ilesilesi, ka tu kece kina na iyaragi, na iyaya ni cakacaka e vinakata na Kalou me kacivi koya kina, me vakayagataki, me ganita na ivavakoso era lesi kina, se tabaniwere era lesi kina. Koya e sega kina dodonu me da dau vakaduiduitaki ira na tamata ni Kalou ena duidui ni veiqaravi era cakava. E sa mai veiqaravi sara ga ena ka ga e nakita na Kalou me ra mai veiqaravi kina ena loma ni noda valenilotu se na veiwasewase era mai veiqaravi kina. Vica tani talatala au sa veiqaravi mai na gauna i Buadromo kei na veika kece era veiqaravi kina. Sa mai veiqaravi tiko oqo ena gauna ni talatala qase Saragia. Vakavinavinaka vakalevu na veika kece. Koya dau talei, noqu tiki ni Vola Tabu taleitaki tiko ena gauna oqo. Vaka na karua ni imatai ni Cesalonaika wase 5, 10 kei tikina e 18. Dou vakavinavinaka ena vuku ni veika kece ga, ni sa loma ni Kalou oqo vei kemudou ena vuku i Karisito Jisu. Kena ibalebale sega ni dua na ka e yaco vakacalaka. Sa donu ga na noda itavi ga vakatamata vakabauta me da vakavinavinaka tiko. Ena sega kina ni rawa e dua na gauna eda na vosa kina, se da vakasuka kina, se cava tale na cakava. Baleta sa tukuna na iVola Tabu me da vakavinavinaka tiko, se rawarawa se dredre, se vakacava na dredre ni ulunivanua eda cabeta. Sa tukuna na Kalou me da vakavinavinaka, da vakavinavinaka tiko. Sega ni itavi rawarawa vei au ena yakavi nikua ni levu na ka bolebole au lako curuma. Na gauna mada ga au mai qase kina, au a sega tu ni bau, au tukuna tiko au qase tu ga ni yasa ni koro e Edenville. Au a sega tu ni dau lakova na bose niu se gone toka ga. Vakayago, vakayalo tale ga. Sa mai leqa na qase o Rika, au sa qai tukuni meu sa qase, au lako ina nodratou vale. Lai taroga na vuvale de so na ituvatuva ni lotu e tu, ka ni bose, me rawa niu bau vulica kina eso na ka, me rawa niu kauta ina bose. Sa tukuni vei au, vakadewataki vei au ni sega ni dua na ka e tu. Au sa mani mai lako ga ina valenivola, vola ni lotu, e lai volia mai dua noqu ivola. Kau sa qai mai vakaraica kina na veitaro eso e dua na tarogi na gone ni bose. Oqori au sa qai tekivutaka kina meu sa qai semati au vinaka ena lotu, kau kila na veika e dodonu meu cakava ena vuku ni veiqaravi ena loma ni wasewase. Au tukuna tiko sa dua na ka levu na vakavinaka, dua na ka talei na noda lako vata kei na Kalou oqo. Da raica kina na veitavi lelevu, au tukuna tiko na caka estimate. Na caka estimate dau caka tu i liu. Au tukuna na estimate levu duadua na dua na yabaki ya vei keitou na wase naba 2 e 26,000 me keitou sauma na vuku ni estimate. Keimami sa qai dau bole, bole vakatamata yadudua me keimami rawata kina na itavi me keimami qarava. Au sa vakavuqa na gauna au vakadinadinataka kina na masu kei na lolo. Ni sa sega na ka e tu, na ilavo levu meda sauma, da bole 1,000, koya 700, 500, dua na gauna ena yasa ni koro e Edenville. Rawata vakavinaka, dua na gauna ya sa sega ni rawata noqu soli, sa voleka mai na gauna ni soli, au sa masu tiko ga, au lolo tiko. Au sa siga sara ga me sa qaravi kina na tosoli ni Jupili. Kena cala sa keirau veitalanoa vakaveitini, sa lako mai e dua na itukutuku me sa na kau tiko mai e dua na ilavo me keimami, au meu soli kina e 700 na dola. Au lako mai sa wawa tiko na siga taucoko ya, sa lai siga levu na vanua se bera ga mai na ilavo oqo, na soli oqo. Au qai raica sa lako mai e dua na motopai dau kau meli, mai viritaka e loma ni vale e dua na ivola. Au sa muri sara mai meu dolava. Na ivola ya dolava, e 700 vinaka sara na dola e tu kina. 700 na dola. Au sa taura sara ga, au sa kauta na Jupili noqu soli. E so na ka talei eda vakadinadinataka kina. Koya dau kaya tu kina, sega ni da vakavinaka tu na dredre eda lako curuma. Baleta na Kalou oqo qai dau vakaraitaki koya ga mai na gauna dredre eda sotava. Vakavinavinaka vakalevu na veitavi kece ya, ena noqu loma ni vale tale ga vei keirau vakaveiwatini. Au via tukuna tiko keirau sa oti yabaki 16 keirau sega ni vakaluveni. Oti yabaki 16. Vakavinavinaka vakalevu ni sa bucini tiko na noqu bula ni vakabauta na Kalou oqo, ka noqu sa kilai koya tiko. Na veika veivakurabuitaki au rawa ni vakayacora. Au sa masumasu lolo. Noqu lewe ni vale cakacaka valenibula sa mai tukuna vei au me keirau susu gone, ko sa vakaraica tiko e dua na gone me keirau mai susuga. Qai vaka e sega ni ciqoma na yaloqu, au tukuna vaka sa kua. Daru waraka ga, daru sa masumasu ga. Keirau mani masumasu, keirau lolo tiko. Gauna suka mai na cakacaka, au dau lako ga ni teitei, dau tiko e dua na vanua ya, noqu vanua ni masumasu. Masumasu, sega ni rawa ni masu i vale, baleta i vale kevaka au tagi era na rogoca na tamata. Au sa lako ni teitei meu lai masumasu, meu tagi sara ga vua na Kalou. Ko tukuni tiko Jeremaia, dou tagi mai vei au. Au sa bau tagi oti vua na Kalou. Tagica kina na ka kece oqo. Yaco mai na gauna, na 2019, 99, sa tiko bibi na noqu lewe ni vale. Marau, sa vakavinavinaka tu vua na Kalou. Sa lako mai dua na siga sa mai tukuna vei au, o ira na noqu itokani vakacakacaka sa ra marau tale ga, sa ra tukuna me da scan mada me ra raica e tagane se yalewa. Au sa qai tukuna vua, au a kerea me dua na luvequ tagane. Sega tale ni yaga me scan. Sa vaka e dei noqu vakabauta, noqu kila na Kalou oqo. Na ka ni sa rawa me tiko bibi na noqu lewe ni vale ena vuku ni noqu masu lolo, au sa kila tu na ka kece ga au a kerea vua ena rawa. Koya kemuni na itokani vakarorogo tiko mai, na cauravou tiko ga e loma ni vale oqo, au dau tukuna tiko vua, iko sucu mai ena masumasu kei na lolo ena loma ni vuvale. E so na ka e bolebole lako curumi, na dredre lako curumi, ka vakadinadinataka tu kina ni Kalou oqo e sega ni biuti keda vakadua. Au dau vakasamataka tiko ga na dredre era lako curuma na Isireli. Tekivu sara ga mai na nodra takosova na Wasa Damudamu. E vosa kina vei ira o Mosese, dou tu vakadua, kakua ni rere. Na veivakabulai au na vakasarava na veivakabulai au na vakayacora vei kemuni edaidai. Na veivakabulai ya sa yaco tu ga ena gauna nikua vei kemuni na veiwekani. Ia sa dredre cava o sotava tiko qo? O sotava tiko na nomu lakolako ni bula vakalotu, vakavuvale, vakaveiwekani. Eda qarava tiko dua na Kalou. E dodonu meda maroroya na noda vakabauta. Tukuna tiko na Iperiu 11:6, koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya, dau saumi ira tale ga era vakasaqarai koya. Meu lesu tale mada ga ena vuku ni rau masumasu tiko vakaveiwatini, ena vuku ni rau vinakata me dua na luvei keirau. So noqu qaqa ni masu sa vaqo, kemuni na Kalou, nomuni vosa ni yalayala vei ira na marama, ena vuku ni nodrau sa sega ni vakarorogo vei nomuni vakarorogo mai na were o Iteni, ni sa qai tukuna kina, o iko yalewa na kune rarawa ni ko vakasucu gone. Sa qai noqu qaqa ni masu vua na Kalou, i vei na vanua e tu kina na watiqu? E sa ni sega ni yaco vakavua na rarawa ni vakasucu gone, vaka o ni a yalataka, ko ni a cudruvi ira kina na yalewa. E so na qaqa ni masu. Vula ni vosa vakadodonu vua na Kalou. Na Kalou ena rogoci keda, kila vinaka na ka eda gadreva, da tu vosa vakadodonu vua. Mai vakavinavinaka vakalevu ni sa rawa noqu gadre ena vuku ni itavi. Au dau tukuna tiko, veitalanoa tiko dua noqu itokani sa tu mai valagi na gauna oqo. Keirau veitalanoa tiko ni sa rawarawa na lotu na gauna nikua, vakabibi mada na valenilotu levu Centenary. Sa sega na ka e levu, veika e lavaki sa lailai sara vaka dau caka tu na estimate i liu. Gauna oqo sa rawarawa sara. Ia vakavinavinaka vakalevu tu ga. Na ka ga bibi au via tukuna tiko, dodonu ga meda vulica lomada na bula ni vakavinavinaka. Kei na ka tale ga via vakabibitaka, au noqu bula e dua na bula ni dau vakarorogo. Na ka ga e tukuni vei au, tekivu sara ga vei rau na qase. Ka ga e tukuni au vakayacora. Noqu tu baleta mada ni tu vaqase ena yasa ni koro oqo. Sa ratou bose ga na qase ratou a tu i ke, ratou a tukuni meu sa qase ena yasa ni koro oqo. Au sa vakarorogo tu. Veika kece ga, na ivunau se bera ni vunau. Sa ratou tukuna vei au, qarava ga na lotu, vakarautaka na vanua ni lotu, qai lesi keitou ga. Tu ke so na qase e kilai tu na valenilotu levu Centenary, Karikaritu, o rau na veiwatini o Vatu kei Bera, Jone Wainiqolo. Era tukuna vei au, iko vakarautaka ga. Keimami na qai lai vakaitavi ena ivunau. Au qarava tu mai noqu bula taucoko na kena vakarautaki na veika kece oqo. Ia vakavinavinaka vakalevu ni sa qai yaco e dua na gauna meu sa qai lai vunau vakatovolei na gauna ni Buadromo, Setareki ni Silivata, au se lotu masumasu kina. Gauna ni Buadromo au sa qai lako meu vunau, dau vunau vakatovolei. Na vunau tale ga ena gauna ya au vakila tiko na kena sega ni rawarawa mo cabeta na ivunau vakatutu vaka dau vunau yaco. Ena vuku ni rau cabeta na itutu vaka dau vunau vakatovolei, au qai lai vunau rogoci sara i Wasawasa naba 4. Siti nodratou qase tiko kina o turaga ni Vanua Levu. Vosota, sa guilecava na yacana. Lai vunau sara, vunau rogoci sara kina na, ni oti mai na vunau rogoci, au sa qai kau na yaca meu sa lai vunau yaco. Au via tukuna tu na ituvatuva ni kena qaravi na me ciqomi e dua me dau vunau yaco na gauna ya. Caka na bose, Bose Vula Vou mai Naboro. Se sema tiko kina mai Suva o Naboro. Keimami lai bose kina, na ka sa qai caka oqo. Sa keimami sa tu, sa kacivi mai keimami na dau kacivi, sa kau yani e keimami na veivalenilotu, keirau le rua, keirau lako ni Centenary. Sa qai kacivi mai na yaca, keimami sa qai lai tu i mata i talatala. Qarava tiko na bose na siga ya na turaga talatala qase vakacegu Maciu Rika. Mai na gauna ya talatala vakatawa tiko kina mai Muanikau. Keimami tu sa qai tarogi, se bera ni tarogi dua na taro. Oi, keitou sa qai tarogi dua na taro, keitou ya dua na taro keitou tarogi kina. Sa tarogi oti na taro, keitou sa sauma oti na taro. Sa qai tukuni vei keitou me keitou lai wawa tu i tuba. I daku ni olo caka tiko kina na bose. Era sa qai mosoya na veitalanoa na lewe ni bose, veitalanoataki kina na dauvunau, sa kau tale ga mai kina ratou itukutuku na rogoca na vunau vakatovolei. Sa oti ya sa ra vakadonuya beka i loma, sa keitou qai kacivi lesu tale mai loma, sa qai mai vakaraitaki vei keitou ni keitou sa dikova me keitou dauvunau yaco. A na ituvatuva ni kena qaravi e dua me cabe cakacaka na ituvatuva dauvunau yaco. Sa oti sa qai dua na vosa ni veivakalougatataki mai vua na qase, liutaka tiko na bose, ni bera ni qai keitou gole tale yani me keitou lai dabe na neitou idabedabe. Na bolebole levu e lako curumi. Ena lako tale ga eso na gauna, dua na ka rarawa levu eda dau sotava, ni so sara ga eda nanuma me ra dau veitokoni tu ena lotu, so na tamata era sa dau vunau tu, me dau lako yani so na itukutuku ni veiqaravi tu, me ra qai dau vasuka se ra vaulubale. Qori dua na dredre levu da lako curuma. Ni da sa lako tu ena lotu, sa nuinui tu keda da sa dau vunau, eda sa tamata lotu dede, keda oqo e dodonu me da turavita na veiliutaki se na veiqaravi. Oqo eso na malumalumu sotava ni lakolako ni lotu, vei keda sara ga, vei keda na tamata eda sa lotu tu, ka da sa vakaitavi tu vakalotu, ka da dau vasuka tiko, ka dau vaulubale vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu noqu gauna ni qase naba rua, vica na marama ra tiko i ke, noqu sa tale mai na qase. Era qai tu vei au, naita, rua na, tolu na marama naita, Miri na Tokalau, a qase mai Baniwai e dua na gauna, Rajini Vuniwai Savou, kei dua na bunigone qai mai leqa sa wheelchair voli o Tatila Bole. Veigauna kece ga eratou dau lako mai eratou vakaukauwataki au. Naita, ni vakaukauwa, keimami oqo keimami na turaviti kemuni. Mai qaravi na noqu itavi ena nodra veiliutaki veitokoni. Ia vei kemuni ni vakarorogo tiko mai, au vakarautaka tiko noqu veiqaravi. Au mai tauvimate na 2016. Sa mai cegu tu, sa mai veisumitaki. Sa oti tale beka e vica na yabaki sa sega ni dua tale me qase. Koya a qase tiko mai sa mai tauvimate, sa lako na koro. Kena ikarua a mai lutu. Sega ni vakacegu, sega ni vakacegu. Sa kena vakacegu ga baleta ni a sega ni cula, da kila na gauna a lako curumi na gauna ni COVID. Koya sa mai nanumi me digitaki tale e dua. Vakavinavinaka vakalevu, sa mai vakaturi tale na yacaqu meu tutu vaqase, au marautaka tiko. Au na sega vakadua ni vakasuka. Nanuma tiko na qaqa ni chorus ya, e? The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Na toso oqo, sega tale na suka. Sa na toso tu ga ki liu. Na veika levu sa vakacuru oti na Kalou. Eda lako curuma tu oqo na macawa ni lede. Se na 40 na siga, 40 na bogi. Da vakananuma kina na ka sa cakava oti na Turaga vei keda. Cava tale e dodonu meda vakasuka kina ilakolako oqo? Sa dodonu ga da taura na kauveilatai, da cola na qaqa. Sega ni baleti keda na noda kaukauwa vakatamata, sega ni ka ni lavekabi, sega ni ka ni vuli. Ka nomu sema ga, veiwekani vakavinaka kei na Kalou oqo. Eda na qai raica kina na dina ni nona sa bula ka tiko vata kei keda. Vuqa na gauna eda gusugusu Kalou tiko, tarai keda na dredre, eda yavala. Au tukuna tiko e vica na keitou na itokani lotu, na dua na vosa dau rogo tu. When the going gets tough, the tough gets going. Baleta ni da tu vata kei na Kalou. Sa ravatu sa oti na dau lako vata kei na Kalou e liu. O Paula e tukuna, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito ko sa vakaukauwataki au. Vei keda na itokani, sa ka tale e dina na lako vata kei na Kalou oqo. Na veigauna levu tale na ka au lako curuma na noqu bula, ena neitou bula vakavuvale. Ena vuku ni ka vakaiyau, vakabibi da bula tu e dua na gauna. Au sa mai qaravi itavi tiko oqo ena lotu, sa sega na cakacaka. Io, sega ni leqa vakadua na qaravi itavi. Ya na veika e vakaraitaka tu na Kalou, vakadinadinataka tu na noqu bula. Ka sega kina, sa tukuna oti, sega kina rawa ni vakasuka. Au na sega tale ni vakasuka. Na ilakolako oqo ena kauveilatai, na mate ga. Au sa bole mate kina. Ni soli tiko e dua na gauna oqo meu vakaitavi ena ituvatuva, dratou ituvatuva na dau vakaitukutuku ena valenilotu Centenary se ratou na media team ena program vakatavi, vakatokai tiko na gauna. Nanumi tiko mai e dua na gauna itavi lekaleka sa vaka tiko ga ena kena levu.